Apa benar makin lama memanaskan motor makin baik untuk mesin? Ini dia jawabannya. Kebiasaan memanaskan motor terlalu lama justru bikin bensin cepat habis dan udara penuh polusi karena asap kendaraan. Sebab di masa ini mesin motor sudah cukup canggih sehingga langsung siap dikendarai hanya dengan 2 menit pemanasan saja. Mitos ini mungkin berasal dari zaman dulu, di mana motor membutuhkan waktu lama untuk memanaskan mesinnya. Ya kecuali kalau ada yang punya motor lawas, mungkin masih perlu memanaskan dalam waktu lama, setidaknya di bawah 10 menit. Kalian biasa manasin motor dulu apa enggak?